Pamiarsa, perekonomian Bali sane dahat ngandelang pariwisata dangan nampenin pikobet, inggian nasional utawi global. Punika mawinan Bali patut nglimbakang sektor tiosan sakadi pertanian, perkebunan, miwah sane lianan rumasuk ekspor. Indike inucap kawedar olih Direktur Ekonomi Digital Center of Economic and Law Studies CELIOS, Nailul Huda ring Denpasar. Dane maosang potensi ekspor Bali katureksain ageng, sane sida anggen selah mangdane Bali nenten dahat ngandelang sektor pariwisata, sakadi imba nglimbakang produk rumput laut. Punika taler handicraft sane lianan, manut Nailul Huda patut katincapang antuk promosi tur pemasarannyane. Napi malih ring galah sadurungnyane naenin nglimbak ring pasar ekspor, tur rahina mangkin nampenin pesaing saking negara-negara lianan. Manut dane, Bali madue tetiga cara promosi ring pasar ekspor. Kapertama, malarapan pendekatan ke kedutaan besar soang-soang negara tujuan ekspor mangdane produk Bali sida kapromosiang ring negara inucap. Kaping kalih, sida ngawigunayang kunjungan wisatawan ke Bali antuk nyobiahang produk-produk unggulan Bali majeng wisatawan, raris kaping tiga ngrereh pangsa pasar tetap. Ring sajeroning nincapang ekspor produk Bali, pengamat ekonomi Profesor Doktor Ida Bagus Raka Suardana maosang, anutin data pinih anyar nyihnayang nilai ekspor Bali fluktuasi. Ring periode Januari kantos Agustus warsane lintang, nilai ekspor kantos langkungan 100 juta dolar Amerika Serikat, kauningin tedun saihang sareng periode ring warsa sadurungnyane. Ring sajeroning nincapang daya saing ring pasar ekspor, kabuatang strategi komprehensif, rumasuk inovasi produk, panincapan kualitas, tur pawigunan teknologi. Prakanti pantaraning pemerintah, angga usaha miwah lembaga pendidikan, taler kabuatang ring sajeroning nincapang kapasitas SDM miwah riset pasar. Bali madue selah ageng antuk nglimbakang sektor ekspornyane, mangdane nenten dahat ngandelang pariwisata, sapisanan ngwangun ekonomi sane tangguh tur berkelanjutan. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.